Flugvél. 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 Einfalt. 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 Próf. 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 Clark. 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 Miedo. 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 Húsbóndi. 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 Drottning. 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 Leyndarmál. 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 Skál. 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 Sjónauki. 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 Flugvél. Flugvél. Einfalt. Einfalt. Próf. Próf. Clark. Clark. Miða. Miða. Húsbóndi. Húsbóndi. Drottning. Drottning. Leyndarmál. Leyndarmál. Skál. Skál. Sjónauki. Sjónauki. Muna. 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 Góður. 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 Hlaupari. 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 Póstur. Póstur. Póstur.
Póstur. Lyf. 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 Réttgjörningur. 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 Frá. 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 Örugt. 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 Hvítur. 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 Úti. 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 Muna. Muna. Góður. Góður. Hlaupari. Hlaupari. Póstur. Póstur. Lyf. Lyf. Réttgjörningur. Réttgjörningur. Frá. Frá. Örugt. Örugt. Hvítur. Hvítur. Úti. Úti. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Lifun. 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 Fullur. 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 Flugdreka. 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 Era. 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 Framundan. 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 Skordýr. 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 Draga frá. Draga frá.
Draga frá. Draga frá. Efni. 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 Ódýr. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Lifun. Lifun. Fullur. Fullur. Flugdreka. Flugdreka. Era. Era. Framundan. Framundan. Skordýr. Skordýr. Draga frá. Draga frá. Efni. Efni. Ódýr. Ódýr. Stemma. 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 Vista. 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 Leikari. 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 Lögfræðingur. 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 Tígristýr. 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 Móðir. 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 Rigningarlegt. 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 Hæ. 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 Hlátur. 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 Hlaupandi. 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 Stemma. Stemma. Vista. Vista. Leikari.
Leikari. Lögfræðingur. Lögfræðingur. Tígristýr. Tígristýr. Móðir. Móðir. Rigningarlegt. Rigningarlegt. Hæ. Hæ. Hlátur. Hlátur. Hlaupandi. Hlaupandi. Uppáhalds. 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 Flytja. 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 Eigandi. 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 Lilly. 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 Töble. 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 Ringgrás. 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 Uppgötva. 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 Betla. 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 Hætt. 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 Vera. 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 Uppáhalds. Uppáhalds. Flytja. Flytja. Eigandi. Eigandi. Lilly. Lilly. Töflu. Töflu. Ringgrás. Ringgrás. Uppgötva. Uppgötva. Betla. Betla. Hætt. Hætt. Vera. Vera.
Umönnun. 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 Leiðtogi. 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 Takk. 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 Hált. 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 Nótt. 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 Brenna. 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 Í nágrenninu. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Tannlæknir. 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 Sett. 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 Hlusta. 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 Umönnun. Umönnun. Leiðtogi. Leiðtogi. Takk. Takk. Hált. Hált. Nótt. Nótt. Brenna. Brenna. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Tannlæknir. Tannlæknir. Sett. Sett. Hlusta. Hlusta. Morgun. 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 Eiga. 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 Nap. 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 Skýjað. Skýjað. Skýjað.
Skýjað. Alvöru. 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 Bókasafn. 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 Þjótt. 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 Pólu. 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 Þjónusta. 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 Bardagamaður. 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 Morgun. Morgun. Eiga. Eiga. Nafn. Nafn. Skýjað. Skýjað. Alvöru. Alvöru. Bókasafn. Bókasafn. Þjótt. Þjótt. Pólu. Pólu. Þjónusta. Þjónusta. Bardagamaður. Bardagamaður. Dreki. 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 Hala. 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 Picking. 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 Bolti. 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 Sólskin. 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 Ýta. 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 Þurrt. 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 Rannsókn. Rannsókn.
Rannsók. Rannsók. Borg. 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 Fyrir. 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 Dreki. Dreki. Hala. Hala. Picking. Picking. Bolti. Bolti. Sólskin. Sólskin. Íta. Íta. Þurrt. Þurrt. Rannsók. Rannsók. Borg. Borg. Fyrir. Fyrir. Og. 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 Fast. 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 Skrifstofa. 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 Dýrst. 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 Sem. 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 Garður. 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 Öryggi. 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 Nýtt. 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 Ofbeldi. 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 Sifjaður. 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 Og. Og. Fest. Fest. Skrifstofa.
Skrifstofa. Dýrt. Dýrt. Sem. Sem. Garður. Garður. Öryggi. Öryggi. Nýtt. Nýtt. Ofbeldi. Ofbeldi. Sifjaður. Sifjaður. Vinstri. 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 Fótur. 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 Ráðleggja. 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 Hoppa. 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 Postkort. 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 Fljótur. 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 Kirkja. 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 Velkomin. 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 Vegspjald. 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 Hressa. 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 Vinstri. Vinstri. Fótur. Fótur. Ráðleggja. Ráðleggja. Hoppa. Hoppa. Póstkort. Póstkort. Fljótur. Fljótur. Kirkja. Kirkja. Velkomin. Velkomin. Vegspjald. Vegspjald. Hressa. Hressa.
Ferð. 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 Rúm. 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 Peninga. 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 Sjá. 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 Munur. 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 Við. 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 Selja. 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 Tapa. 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 Vinnur. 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 Bardagi. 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 Ferð. Ferð. Rúm. Rúm. Peninga. Peninga. Sjá. Sjá. Munur. Munur. Við. Við. Selja. Selja. Tapa. Tapa. Vinnur. Vinnur. Bardagi. Bardagi. Hvísla. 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 Eðli. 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 Hjarta. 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 Plast. Plast. Plast.
plast gott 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 járnbraut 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 hilsa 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 hermaður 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 mála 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 kaup sýslumaður kaup sýslumaður kaup sýslumaður kaup sýslumaður kvísla kvísla eðli eðli hjarta hjarta plast plast gott gott járnbraut járnbraut hilsa hilsa hermaður hermaður mála mála kaup sýslumaður kaup sýslumaður leikstjóri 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 nú þegar nú þegar nú þegar nú þegar banani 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 vekja hrifningu vekja hrifningu vekja hrifningu vekja hrifningu ták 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 kjóll kjóll viðskipti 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 framtíð framtíð
Framtíð. Framtíð. Guð. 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 Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Leikstjóri. Leikstjóri. Nú þegar. Nú þegar. Banani. Banani. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Tákn. Tákn. Kjóll. Kjóll. Viðskipti. Viðskipti. Framtíð. Framtíð. Guð. Guð. Vegna þess að. Vegna þess að. Stór. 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 Mjúkt. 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 Neitt. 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 Aftur. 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 Erfitt. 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 Verslun. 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 Berg. Berg. Ljós. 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 Vekkur. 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 Gult. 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 Stór. Stór. Mjúkt. Mjúkt. Neitt.
Neitt. Aftur. Aftur. Erfitt. Erfitt. Verslun. Verslun. Berg. Berg. Ljós. Ljós. Vekkur. Vekkur. Gult. Gult. Viltur. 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 Veikur. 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 Ljóð. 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 Ráðgáta. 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 Gerast. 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 Skæri. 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 Markmið. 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 Skýrsla. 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 Bekknum. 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 Steikja. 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 Viltur. Viltur. Veikur. Veikur. Ljóð. Ljóð. Ráðgáta. Ráðgáta. Gerast. Gerast. Skæri. Skæri. Markmið. Markmið. Skýrsla. Skýrsla. Bekknum. Bekknum. Steikja. Steikja.
Gráta. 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 Staða. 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 Bjóða. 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 Veiði. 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 Stundum. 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 Sólríka. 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 Ökutæki. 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 Tengja. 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 Blokk. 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 Yndislegt. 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 Gráta. Gráta. Staða. Staða. Bjóða. Bjóða. Veiði. Veiði. Stundum. Stundum. Sólríka. Sólríka. Ökutæki. Ökutæki. Tengja. Tengja. Blokk. Blokk. Yndislegt. Yndislegt. Klárt. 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 Miði. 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 Heyra. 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 Prósent. Prósent. Prósent.
Prósent. Án. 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 Hrísgrjón. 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 Hafa. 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 Sammála. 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 Meðan. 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 Leikfang. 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 Klárt. Klárt. Miði. Miði. Heyra. Heyra. Prósent. Prósent. Án. Án. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Hafa. Hafa. Sammála. Sammála. Meðan. Meðan. Leikfang. Leikfang. Eyja. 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 Vegur. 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 Tré. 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 Kalt. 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 Sjampo. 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 Byggja. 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 Aðal. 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 Vinsæll. Vinsæll.
Vinsæll. Vinsæll. Setja. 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 Engill. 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 Eyja. Eyja. Vegur. Vegur. Tré. Tré. Kalt. Kalt. Sjampó. Sjampó. Byggja. Byggja. Aðal. Aðal. Vinsæll. Vinsæll. Setja. Setja. Engill. Engill. Herra. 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 Heppin. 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 Menga. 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 Klippingu. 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 Frægur. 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 Hættulegt. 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 Málið. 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 Duglegir. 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 Blár. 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 Forseti. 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 Herra. Herra. Heppin. Heppin. Menga.
Menga. Klippingu. Klippingu. Frægur. Frægur. Hættulegt. Hættulegt. Málið. Málið. Duglegir. Duglegir. Blár. Blár. Forseti. Forseti. Þrettán. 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 Kona. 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 Búðareigandi. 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 Umhverfi. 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 Himinn. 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 Umferð. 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 Erlendum. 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 Leika. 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 Snofi. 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 Dæmi. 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 Þrettán. Þrettán. Kona. Kona. Búðareigandi. Búðareigandi. Umhverfi. Umhverfi. Himinn. Himinn. Umferð. Umferð. Erlendum. Erlendum. Leika. Leika. Snofi. Snofi. Dæmi. Dæmi.
Þoka. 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 Veður. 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 Í kvöld. Í kvöld. Í kvöld. Í kvöld. Hugrakkur. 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 Annar. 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 Hlýða. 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 Ásamt. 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 Þoku. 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 Fara. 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 Þoka. Þoka. Veður. Veður. Í kvöld. Í kvöld. Hugrakkur. Hugrakkur. Annar. Annar. Hlýða. Hlýða. Ásamt. Ásamt. Þoku. Þoku. Fara. Fara. Dýr. Dýr. Halda. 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 Ég. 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 Ástæða. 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 Spurning. Spurning. Spurning.
Spurning. Ski. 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 Fyndið. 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 Á meðan. Á meðan. Á meðan. Á meðan. Reikistjarna. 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 Bróðir. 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 Heppni. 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 Halda. Halda. Ég. Ég. Ástæða. Ástæða. Spurning. Spurning. Ský. Ský. Fyndið. Fyndið. Á meðan. Á meðan. Reikistjarna. Reikistjarna. Bróðir. Bróðir. Heppni. Heppni. Máltíð. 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 Bí. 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 Trope. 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 Rinsa. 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 Athuga. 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 Hægur. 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 Vísindi. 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 Sögulega. Sögulega.
Sögulega. Sögulega. Gleyma. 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 Engin. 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 Máltíð. Máltíð. Trope. Trope. Rinsa. Rinsa. Athuga. Athuga. Hægur. Hægur. Vísindi. Vísindi. Sögulega. Sögulega. Gleyma. Gleyma. Engin. Engin. Virðingu. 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 Trúa. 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 Place. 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 Hatlo. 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 Heiðarlegur. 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 Hiti. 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 Hringur. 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 Lá. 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 Hundur. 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 Eldur. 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 Virðingu. Virðingu. Trúa. Trúa. Blæs.
Blæs. Halló. Halló. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Hiti. Hiti. Hringur. Hringur. Lá. Lá. Hundur. Hundur. Eldur. Eldur. Snjór. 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 Virkni. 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 Teiknimynd. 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 Vegabréf. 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 Slaka á. Slaka á. Slaka á. Slaka á. Hitastig. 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 Grípa. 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 Ökumaður. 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 Stoltur. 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 Kalkútt. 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 Snjór. Snjór. Virkni. Virkni. Teiknimynd. Teiknimynd. Vegabréf. Vegabréf. Slaka á. Slaka á. Hitastig. Hitastig. Grípa. Grípa. Ökumaður. Ökumaður. Stoltur. Stoltur. Kalkútt. Kalkútt.
Vinna. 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 Smáralind. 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 Finnst. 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 Sapna. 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 Lána. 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 Beint. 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 Rafmagns. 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 Snjallt. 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 Niður. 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 Sápu. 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 Vinna. Vinna. Smáralind. Smáralind. Finnst. Finnst. Sapna. Sapna. Lána. Lána. Beint. Beint. Rafmagns. Rafmagns. Snjallt. Snjallt. Niður. Niður. Sápu. Sápu. Afsökun. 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 Fella. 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 Hjálm. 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 Senda. Senda. Senda.
Senda. Ennþá. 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 Mikilvægt. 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 Framan. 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 Gröf. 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 Skilaboð. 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 Fötu. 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 Afsökun. Afsökun. Fela. Fela. Hjálm. Hjálm. Senda. Senda. Ennþá. Ennþá. Mikilvægt. Mikilvægt. Framan. Framan. Gröf. Gröf. Skilaboð. Skilaboð. Fötu. Fötu. Banka. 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 Finna upp. Finna upp. Finna upp. Finna upp. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Leiklist. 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 Allir. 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 Hækkaði. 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 Kaka. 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 Venjulega. Venjulega.
Venjulega. Venjulega. Fortíð. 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 Minnisblaði. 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 Banka. Banka. Finnaðu. Finnaðu. Í gegnum. Í gegnum. Leiklist. Leiklist. Allir. Allir. Hækkaði. Hækkaði. Kaka. Kaka. Venjulega. Venjulega. Fortíð. Fortíð. Minnisblaði. Minnisblaði. Skaða. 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 Í burtu. Í burtu. Í burtu. Í burtu. Rúta. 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 Annar. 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 Samskipti. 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 Ungfrú. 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 Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Horn. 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 Vægt. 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 Einmana. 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 Skaða. Skaða. Í burtu. Í burtu. Rúta.
Rúta. Annar. Annar. Samskipti. Samskipti. Ungfrú. Ungfrú. Flýttu þér. Flýttu þér. Horn. Horn. Vægt. Vægt. Einmana. Einmana. Vísindamaður. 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 Hestur. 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 Veltu. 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 Fættur. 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 Vondur. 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 Forrit. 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 Sérstakt. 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 Atburður. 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 Korn. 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 Elda. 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 Vísindamaður. Vísindamaður. Hestur. Hestur. Veltu. Veltu. Fættur. Fættur. Vondur. Vondur. Forrit. Forrit. Sérstakt. Sérstakt. Atburður. Atburður. Korn. Korn. Elda. Elda.
Vel. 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 Lexia. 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 Fljóta. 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 Í. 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 Kasta. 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 Björt. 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 Langt. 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 Drykkur. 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 Heil. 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 Tungl. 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 Vel. Vel. Lexia. Lexia. Fljóta. Fljóta. Í. Í. Kasta. Kasta. Björt. Björt. Langt. Langt. Drykkur. Drykkur. Heil. Heil. Tungl. Tungl. Hérna. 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 Undarlegt. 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 Síðan. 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 Skokka. Skokka. Skokka.
Skokka. Myrkur. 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 Sterkur. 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 Benda til. Benda til. Benda til. Benda til. Reykur. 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 Dagatal. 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 Staður. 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 Hérna. Hérna. Undarlegt. Undarlegt. Síðan. Síðan. Skokka. Skokka. Myrkur. Myrkur. Sterkur. Sterkur. Benda til. Benda til. Reykur. Reykur. Dagatal. Dagatal. Staður. Staður. Sjálfboðaliði. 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 Umdæmi. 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 Borð. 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 Hrista. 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 Hunang. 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 Kina. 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 Thu. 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 Leith. Leith.
Leith. Leith. Sap. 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 Leita. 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 Sjálfboðaliði. Sjálfboðaliði. Umdæmi. Umdæmi. Borð. Borð. Hrista. Hrista. Hunang. Hunang. Kynna. Kynna. Þú. Þú. Leið. Leið. Sap. Sap. Leita. Leita. Staðreynd. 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 Verkfræðingur. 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 Krakki. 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 Ferðast. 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 Fæða. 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 Líka. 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 Vara. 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 Hvernig. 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 Listamaður. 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 Gott. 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 Staðreynd. Staðreynd. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Krakki.
Krakki. Ferðast. Ferðast. Fæða. Fæða. Líka. Líka. Vara. Vara. Hvernig? Hvernig? Listamaður. Listamaður. Gott. Gott. Passa. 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 Frí. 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 Rafræn. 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 Ná. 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 Skoðun. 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 Æðislegt. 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 Endurvinna. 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 Röð. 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 Heilbrigt. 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 Verða. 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 Passa. Passa. Frí. Frí. Rafræn. Rafræn. Ná. Ná. Skoðun. Skoðun. Æðislegt. Æðislegt. Endurvinna. Endurvinna. Röð. Röð. Heilbrigt. Heilbrigt. Verða. Verða.
Til. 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 Hratt. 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 Mistakast. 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 Sjón. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Smellur. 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 Stað. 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 Hlið. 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 Merki. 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 Planta. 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 Til. Til. Hratt. Hratt. Mistakast. Mistakast. Sjón. Sjón. Hér að framan. Hér að framan. Smellur. Smellur. Stað. Stað. Hlið. Hlið. Merki. Merki. Planta. Planta. Benda. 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 Breyting. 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 Flugmaður. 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 Upplýsingar. Upplýsingar. Upplýsingar.
Upplýsingar. Skíði. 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 Borga. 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 Náttúran. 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 Fein. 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 Láta. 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 Þörf. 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 Benda. Benda. Breyting. Breyting. Flugmaður. Flugmaður. Upplýsingar. Upplýsingar. Skíði. Skíði. Borga. Borga. Náttúran. Náttúran. Fein. Fein. Láta. Láta. Þörf. Þörf. Fast. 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 Fáir. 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 Miðja. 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 Jörð. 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 Bara. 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 Virðast. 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 Markaður. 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 Sína. Sína.
Sýna. Sýna. Brútt. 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 Saman. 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 Fast. Fast. Fáir. Fáir. Miðja. Miðja. Jörð. Jörð. Bara. Bara. Virðast. Virðast. Markaður. Markaður. Sýna. Sýna. Brútt. Brútt. Saman. Saman. Höfuðborg. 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 Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Fátækur. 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 Ríkur. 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 Koma. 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 Súpa. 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 Hávaði. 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 Stærð. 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 Ég sjálfur. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Kallkyns. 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 Höfuðborg. Höfuðborg. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Fátækur.
Fátækur. Ríkur. Ríkur. Koma. Koma. Súpa. Súpa. Hávaði. Hávaði. Stærð. Stærð. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Kallkyns. Kallkyns.